Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi rơma, tŏ tui hrơi Khua tal 28 thŭn đăo C. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka mơyang ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka 12, mơ̆ng 1 truh pơ 7. Kơplah anŭn hmâo hơrơtuh rơbâo ƀing ană plơi pla pơtôm pơƀut tơl pơrčuă djơ̆ tơdruă. Yêsu Khua pơhiăp laĭ hlâo kơ ƀing čuăt tui Ñu: Răng bĕ kơ tơpơi, či laĭ tơlơi ngă mă mơ̆ng ƀing pơčalak. Ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt hơgŏm hăng ƀu jing rơđah. Ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt pơtŏp hăng arăng ƀu thâo. Yua anŭn hơdôm tơlơi gih laĭ amăng kơnăm mơmŏt, amra pơhmư̆ amăng pơngač. Hăng tơlơi gih hiăp pơhač amăng tơngia ƀơi anih hơgŏm, amra pơhmư̆ ƀơi pơpŭng sang. Kâo laĭ kơ gih, ƀing jiăng Kâo, anăm huĭ ôh kơ ƀing pô dưi pơdjai drơi jăn, laih anŭn ƀu dưi ngă hơgĕt hơgĕt dơ̆ng tah. Kâo amra pơƀuh brơi kơ gih thâo huĭ kơ hlơi. Huĭ bĕ kơ pô laih brơi pơdjai, hmâo dơ̆ng kơtrưh lăm amăng apui kơtir. Biă, Kâo laĭ kơ gih, huĭ bĕ kơ pô anŭn. Rơma drơi čim gač, arăng ƀu sĭ dua kak ôh hă? Samơ̆ kăn wơr bĭt ha drơi lơi ƀơi anăp Khua Yang Adai. Biă dah tơm ƀŭk ƀơi akŏ gih yap laih mơ̆n. Anŭn anăm huĭ ôh, gih yom hloh kơ nua čim agač lu lin. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua. Kăn abih bang adơi amai adơi ayŏng. Sĭt mơ̆n Yêsu Khua Ñu laĭ pơthâo. Yua kơ ană mơnuih ta ƀơi lŏn tơnah anai lu lin yơh, hmâo tơm pơƀut. Yua anŭn Yêsu Khua Ñu laĭ kơ ƀing čuăt tui: Răng bĕ kơ tơpơi, či laĭ ƀing pơčalak ngă mă. Ngă mă djŏp bruă. Kiăng kơ thâo tui jơlan ƀing gơñu. Laih tơlơi ƀăng hơgŏm, puăi tơlơi hơgŏm, laih puăi pơhač ƀăng tơngia. Samơ̆ Khua Yang Adai Ñu thâo abih tih abih bang. Ană Jrai čư̆ siăng ta juăt laĭ mơ̆n: Jua angin hơgŏm, jua grŏm rơđah. Anŭn yơh ƀăng tơlơi hiăp Adai Ñu thâo abih. Anŭn Ñu pơhmu dơ̆ng mơ̆n čim gač. Čim gač ƀu sĭ dua drơi prăk, samơ̆ sa ƀu hmâo lơi pơrơngiă sa drơi. Laih dơ̆ng, Ñu laĭ dơ̆ng mơ̆n, ƀŭk ƀơi akŏ ƀing gih yap laih mơ̆n. Sĭt mơ̆n, ană mơnuih ta tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Amra pơt glaĭ Ơi Adai mơ̆n, Ơi thâo abih tih, thâo abih bang Ơi Adai thâo. Anŭn yơh Ơi Adai Ñu laĭ: Ih đăm huĭ ôh kơ ƀing pô drah pơdjai kơ drơi jăn gih. Samơ̆ Kâo laĭ brơi kơ ih thâo, čang ih thâo huĭ. Anŭn yơh či huĭ bĕ kơ pô dưi pơdjai kơ drơi jăn wơ̆t bơngăt jua. Ană mơnuih ta pơmĭn, ta pơdjai drơi ană mơnuih jing lă abih yơh. Samơ̆ ƀu thâo ôh ană mơnuih ta hmâo bơngăt jua dơ̆ng. Bơngăt jua anŭn yơh ƀu thâo pơdjai ôh. Samơ̆ Khua Yang Adai Ñu pơdjai wơ̆t bơngăt jua, wơ̆t drơi jăn, wơ̆t bơngăt jua. Anŭn kơ ih huĭ. Anŭn yơh ta brơi huĭ kơ Ơi Adai yơh. Ơi Adai hrih pơjing ta. Ta brơi huĭ kơ Ơi Adai yơh, Ñu pơdjai ta, laih Ñu kơhmal ta ƀơi apui kơtir dơ̆ng. Anŭn Yêsu Khua Ñu laĭ pơthâo lui hlâo kơ ƀing ta čang kơ ta thâo huĭ, čang ƀing ta thâo mưn glaĭ, gơ̆t tơlơi dưi pơdjai gah drơi jăn truh bơngăt jua. Čang anŭn kơ Ơi Adai đôč ƀu dưi, ană mơnuih ƀu dưi ôh. Anŭn ta brơi huĭ kơ Ơi Adai bĕ, abih bang adơi amai adơi ayŏng ta. Lăng yôm bĕ, yua kơ Ơi Adai Ñu hrih laih ta, Ñu dưi pơdjai gah drơi jăn, gah pran jua ta mơ̆n. Anŭn ta bơni ư-ang kơ Khua Yang Adai, bơni kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng.